Hello everyone, welcome to By Review. I painted the Zeta Gundam that I made. この間作ったゼータガンダムの塗装をしてみました。So I'll point it out. And as I was painting, I actually broke some parts and I made some, there were some things that I wished that I had done. So I'll be telling you about this. で、作りながらちょっとパーツがね、壊れてしまった箇所もあったので、ちょっとそのことだとか、塗装についてのこととかもいろいろ言って今日は話していきたいかなと思ってます。And I didn't use the decal. I might use this later, but I haven't painted every part yet. So maybe after I'm still debating whether I should paint all these white parts. They're actually not painted, and this is just the way it came. So I'm still debating whether I should paint this first and then put the decal on. で、デカールまだ使ってないんですけど、貼るかどうか今ちょっと迷ってましてね。で、その理由がこの白い部分、これ着たままの色で、ここをまた白に塗装してからデカールをつけるかどうかっていうのをちょっと迷ってます。And the reason why I'm debating about the painting is this old model, old kit, you have to use glue to put the parts together, and since you have to glue, some parts are impossible to paint anymore because I glue them together, and I can't take them apart. で、なんでいろいろ迷ってるかと言いますと、このQキット作ったことがない人にお伝えしたいんですけど、Qキットって接着剤使うので、作ったらもう外すことができないんですよね。場所によっては外せるんですけど、ものによってはもう外すことができません。で、それでちょっと今日いろいろとお伝えしたいことがあったんですけど、そういう点も含めてちょっといろいろと迷ってることもあります。Okay, so as you can see, I painted some parts like the eyes and the inside. I used the Gundam Markers. So I used Gundam Markers and I bought these on Amazon. Amazon で買ったガンダムマーカー使ったんですけど、こういう感じにガンダムブルー、ガンダムレッド、ガンダムホワイトとか。So this has special Gundam colors like Gundam blue, Gundam red, Gundam sorry, Gundam yellow, Gundam white. で、ザックのものも入ってて、で、ザックのは使わなかったんですけど、こういう感じにザックのもの、色とかも入ってます。はい。で、細先と細先じゃないので、細先じゃないものは結構蛍光ペンみたいな感じで、細先のものはそのまま細長いタイプでっていう感じだったんですけど、その動画を実は撮らずに塗ってしまってですね、今回初めてだったのでどうなのかちょっとすごい時間かかったっていうのもあって、So I wasn't recording when I was painting, because I wasn't sure how long it's gonna take, and it took a long time because it was my first time ever. で、塗装するのも初めてだったので、すごい時間かかってしまいました。And Marilyn, my co-CEO, helped me, co-worker, she helped me to paint. で、マリリンという知り合いがね、同僚が手伝ってくれたんですけど、she graduated from a art school and she recommended me to use brushes rather than these paints. And I tried, but it was very difficult. Anyways, maybe I'll ask her to record a video about how to use this in the future, but it was difficult for me. 僕本当に塗装始めたんですごい難しかったです。ビデオ出たマリリンは筆の方がいいよと。で、先が細いのよりもこの平べったいものの方がいろいろ塗れるということだったんですけど、今度そういうのも聞きながら動画撮っていこうかなというふうにも思ってます。で、緑がこの中にいいのがガンダムマーカーの中に入ってなかったので、緑だけは個別にヨドバシで買ってきました。And the packs, these packages didn't have a Gundam green. This is eye green for the eyes. And so I went to Yodobashi camera and got this separately. で、基本的にこういうので塗っていって、で、間違えた時用にこの消しペンっていうのがありました。And there was a Gundam marker eraser. So this is actually a paint remover. And if you use this, it will actually
get the colors out. And it was very interesting. The way they get it out, when you use this, it creates, I guess, this dust. It's hard to explain. They I guess solidify the paint, and you can kind of get it off. でこれ使うと面白いのがそのまま消すとかじゃなくて匂いじゃないやごめんなさい色を消しカス消しゴムの削りカスみたいな感じにして取るという形でねちょっと面白かったです。はい、so I'm a very beginner and it's my first time, so it's very rough and I'm a little bit embarrassed. もう本当これ恥ずかしいぐらい下手で申し訳ないんですけど、本当に塗装初めての初心者で、こんな感じになりました。本当に僕は初めてです。これ初心者がやるとこんな感じになるんだっていうのを見てもらえばいいかなと思います。Okay, and I also did some of the inking. なんだっけ日本語で墨入れもしたんですけど、このガンダムのメタリックマーカーの中に墨入れ用ペンっていうのが入ってたんでそれ使いました。So the Gundam Markers, the metallic marker set had a special pen for the inking. So I used this for the inks. でこれ使ってこの細かい部分のね墨入れとかやっていきました。Okay, so let's see. For example, I don't know if you can see it. So I did the inkings on this part, like this part, and this part. So anything with the black line is the inking. もう見てわかるかと思うんですけど、黒い部分はほとんど墨入れっていう形になってます。ちょっと濃すぎるかなっていうのもあるんですけどね、太すぎるかなっていうのもあって、はい、初めてにしてはこんな感じ、このぐらいかなと思います。Okay. So, as I was painting, some things that I want to share with you guys. それで塗装やっててお伝えしたかったことが、So since you use glue, I couldn't take off this red parts, the burners. でこの赤い部分、これはバーニアだと思うんですけど、これをもう接着剤で留めてたので取ることができなかったんですね。で本当はこの中も、So I was supposed to paint the inside white too, but I just couldn't go in there because I glued these together. So this is something that you should be careful with the old kits. Make sure you paint before you put the parts in. 本当にQキット、これが一番の難点かと思うんですけど、Qキットは糊を使うのでそうですね、ちょっと組み立てる前に後で塗装に支障がないかどうかっていうのを気をつけていた方がいいかなと思いました。はい。で、ゼータは多分色塗り厳しかったのがここぐらいだったんですけど、他のモデルだとあるかもしれないですね。So for the 1 to 100 scale Zeta Gundam, this was the only part I couldn't paint, but maybe for the other kits, there might be more parts that you can't paint after you build them together, so you should be careful. であともう一個が組み立ててたペイント塗装してた時に一箇所壊れてしまってですね、でそれが and I broke one of the parts. I don't know if I could show it well. ちょっと足を取った方が見やすいかな。I wonder if you can see. この中のここの So this little gray part inside ちょっと見えづらいかな。この中の灰色の部分なんですけど、ここが折れてしまってですね。So it broke and I glued it together. Let's see if I could take this off. ちょっと外してみましょうか。I don't want to break it, but please come out. 壊したくはないです。はい。はい。これでちょっと見えるかと思うんですけど、I think you can see it now. This part came off, and I don't remember how I did it because it was already broken when I found it. これ気づいてたらもう折れてたんですけど、ここからポッキリ折れてしまって、で接着剤でまたつけましたが、そうですね、ここちょっとすごく細いので皆さんも折らないようにお気をつけください。It's very thin and I think it's very weak, so be careful. And as you can see, I broke this part too. So that's one thing about this
model, you gotta be careful and not to break any parts. 本当にね、プラモデル、細いパーツとかは壊れやすいんで皆さんお気をつけください。でもまあ、基本的にはそのぐらいですかね。はい。Okay, so maybe that's about it. And please be careful, not to break any more parts. I should be careful not to break any more parts. はい。で、こういう感じになりました。なので、ちょっともう一度ね、色塗った後に、じゃあ、ゼータがどのように変わるのか、もう一度変形していきましょう。So, let me transform him again into Wave Rider and see what he looks like after I painted. はい。というわけで、塗った後も塗装をしていきましょう。で、はい。じゃあもう一度変形させていきたいと思います。ね、はい。で、まず一番最初が、スタビライザーがちょっと立ってるんで、So, you put the antennas together and push his head in. So I painted this part too. This part used to be gray in the beginning, but I painted yellow and that was pretty difficult too. この首周りもね、黄色く塗ってたんですけど、ここも結構、もう接着剤した後だったんで結構厳しかったです。And it was difficult because I already glued it. So you should paint before you put them together with the old kits. キキットは本当に組み立てる前に色を塗った方がいいということを皆さん覚えておいてください。はい。というわけで首を中に入れていって、Let me put the head in and lift this up. Okay. Okay. And push the waist in. Okay. And I gotta take off the grenade launcher box. Is it glued together? Okay, so put the arms in. Okay, put the arms in. And bring the flying armors, the wings inside. フライングアーマーを中に持ってきて、で、足も畳むと。はい、で、shield. So I gotta move this shield and spread the legs. Spread the legs out. And I gotta stretch out the shield first. Okay, and bring the shield up and bring the shield up and put it in the hole. Okay, and bring the flying armors to the front, spread the legs, and put the arms inside. It's not going in. Why aren't you going in?
Okay, now it's going in. I want this arm to go in too. This arm's not going in. Okay, oh, now it's going in. And I'm supposed to put the fine armors underneath the shield. I want the okay. Okay. Turn the so this is the part I want to be careful with because I broke it. This part. So that's the part I broke. So ここ壊してしまったんでね、本当に気をつけて回していきたいと思います。回せるかなあー、やっぱり壊れちゃいましたね。So it broke. See, this part broke. And so I don't know if I can fix this. I hope I can. But, so for now, I will glue it together later. So that's where it came off. はい。皆さんもお気をつけて。So you, please be careful if you make this. はい。で、まあ、再度交換して。Right. And I need to fold the legs. Did you hear the snap? I don't like it. Okay, and let me do it this side too. I'll get it. So bend the knee, turn the shin. Bend the knee, turn the shin, and push this forward so the burner comes out. And spread the wings.
こもちょっとまだ汚いですね。I need to clean it up。はい。という感じですかね。So I need to glue this part, but please be careful when you guys make this. はい、ここだけね、ちょっと閉じてしまったんで、ちょっと前が開きすぎですね。I think it's too open, so let me close this. I don't want to break it, but I want to close it. できるかな？壊したくはないよ。はい、という感じに。Let me close. このぐらいですかね。Okay, so I guess this is the finished product with a broken part. 一箇所壊れちゃいましたけど、まあこんな感じにできました。で、例えばここももともと白だったんですけど、this part used to be white, so I painted yellow on the out and black on the inside. And this part used to be gray, so I painted red, and this yellow too, and this red. はい。というわけでこれがちょっと初塗装も挑戦してみたんですけど、こんな感じになりました。やっぱゼータかっこいいですよね。そう、ゼータガンダム。It's really cool. I like it. はい。というわけでこれからもゼータどんどんたくさん作っていったり、まあゼータ映画もね、作っていきたいと思うので、Please subscribe and leave a comment and ask any questions or requests if you have any. はい。というわけで今後もゼータどんどんたくさん作っていきたいと思ってますので、皆さん登録と質問などあればよろしくお願いいたします。Thank you for watching. ありがとうございます。